tá Nollag nach mór taige go offi cúda cethir agus tá aine se le fecail fud na háte. Seo i Katrina, ó bhíonn sí linne. Hi. Agus seo in brontaine se lig atá ag dul mar hósa. Nach fíoréis sin Katrina? It's fair. So fuirtim lista. Agus! Van rí na hofiige. Garfield! Oh! Agus tá set rate to sketch me ar fecaí ar seo. Tíf here. Agus tína galanta réile gáil fásta. So tá bar tugin agus tína dúisna seo le bhuacinn tar cúla cethir inniu. Tá Robbie Ray agus é gléasta fanne dadí na Nollag. Na mu tar bhar Ray, dul bio. Nímas. Ach tá mu sé tafaú. Tá mu sé clachtú. Ricardo Aaron Ina is fear and skill in you last Star Wars Cíonn sé sin go mé an mór scan nua eisi. Tá aisteoir éireannach an. Nis! Donald Gleeson. Donald Gleeson. Fi méid léad meart body faoi is léir go bhfuil an job seanta aige is scanan seo. So tá Grania blíos linn don uirhearna mna tá mus díreach tar rééis é a hafaú an bhí an blian ó na hró Grania? Bhí go leorscan an iontacha. Agus tá Grania tar rééis institúin cin scanan a bar lehí. Ní mu an institúh go fáil caiis sih brathnú orin ach a bhís óga mar nar thugtú nervasún faoi ví tú cótóga leis. Thug ma 10 euro. Am fága ó gine inis, más sin bhfuil má orú Nollag Ray go fáil? Ah! Gur mai agad? Well, tá muid Lac Valley Freed an lás studio in ish fi ancrack ógin ar mágin an tá muid fáil an set rain ish fa honne cúpla daoine eile bheits a teachtas Japa Katrina ón áfig ag dul ar linn inniu. Tá Katrina taige linn ish agus tá sí hon taspinstún. Cían rud a rééis Katrina? Tá mai contaspantíh cechuí rudaí a máisiú for buntas. Agus is rud aontaigh é sin mar ina riire mé ráhaid ag an bhaise canna an nurid. Chonaic mé de iirechtaí. Okay, ceart go leor. Ach iirecht? Yeah, ní ró sí ráhaid na ró. Ach fan am bhfuil an aglah seo deanta, bé mé mar sanolí nach mé? San Oli mar me hain. No, bé méid fáil mar agad arás. Ní mé agad a gis? Ok, gur glóia. Mos studio réisnis agus tá catní na cílinn tá sí deanú réomh ashes a Hampshire special tá dúin, ach nílas eici céird a bheits tardaí rihan réomh ashes go fáil mar bé mise. I géirí, chur seacarí, seo í clachtúnis. So Lomman is the studio don uirhearna go mlína tá mínta brolaga sin ará tá unlid sin linn. Dioí buig faointí na bblion ar fanga bheice me. Cad a rinne mise. Well, tá op an céir rinne tú rud a bhain tú rinne tú tafaú ar creide gan dóid. Trí bhí se ag dul. So can mar seán slána agil le chéile inis ach feici mé hús a bhéonar nua le cúnamh sé, agus beú Nollag den céad scágad. Agus eblionú faoi bháise. Tá gansí Nollag orm, agus tá tension air. Well, in nuair cúla cethir tá fear ó tíar Conal Lynn Evan Jimmer tá rodí. Go dé mar táú? Os cí fáil an seo? Tá mé an seo ag bra ar cór bé daid a hag pastí atá ag teacht chun canú ar an telefís náisiúnta tan dúir seo briste. Gaid tú an clipí ar brú ach. Nollag honne? A han inniu.